Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Of course namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi beef leyi continue-ku between Gagash and Tshinya Vantshwa. A ta vuya ta vuya. Yeah, so ka siku ra namuntlha of course ra ti 25 ta January ni fike ni nghena ka akhawunti ya Tshinya Vantshwa ya TikTok. It's Tshinya Vantshwa 4. Ah, then loko ni fika ni nghena ni fike ni kuma ku i fika posta e video leyi leyi nga masunguleni sunguleni leyi nga fika yi tsala ku just watch the hi ta hi kha hi pfula. So loko hi pfula, as you can see there, a kha a hi kombisa salon ya yena, like everything in his salon. Kuma as you can see, that's everything in his salon. A kha hi kombisa ti-basin, like everything sweswo. As you can see, video yi le ku fambeni kwalano. And then na his geyser laha leyi a nge te i man made and stuff like that. Everything sweswo, like we see everything. And then na stoko hi lexi nga laha ku vula ka Gagashi loko dyi vula dyi ri a ku na nchumu ka swilo leswi, hayi a ridzi a ridzi kumbe ta hi puruvhera Tshinya Vantshwa and stuff like that. However, a yi chayangi kahle, a yi chayangi kahle. After loko a poste swilo leswi ya Gagashi, Steven xi ku hayi na wena mfo, na wena mfo, xi fika xi posta a post hi laha of course xi rhungaku salon ya yena. Eya ya eya mara swa ti-beef na swo swa hlupha loko swi fika kwalaho. Ya, so fike hi vona Gagashi fika xi byi tsala laha fika ku salon ya mati yo kiwa hi xibakitani korotwanini, then ri chela ndzeni ka bin. Of course dyi vula salon ya Tshinya Vantshwa, dyi vula yin'wana dyi chingela yona. Dyi ku mi ta famba mi cheriwa na swipululu nhlokweni na mati yo rhendzeriwa hi swinyenyana na minkolombyana. Exi hayi, exi swi wrong, hayi hayi, exi yi hetela hi ku virisa mati hi ketlela. As you can see, leswi nga fika hi kombisa swona. Exi hayi, yeah. So far, like, Gagash is winning in this beef thing. He's winning, to be honest. He's winning. So since video leyi a yi leha ngopfu, ni ta vheta ni tlhela ni yi chela kambe video leyi ya Tshinya Vantshwa kha a hlamusela his salon inside mani kume. So ho hi tlhe hi vekela swilo swa kha vulavula, video ta vheta yi va yi herile. Loko ku ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Tshinya Vantshwa wa n'wina hi yaloye. Ma ti vona teto i tidirara letiya ta ku omisa misisi na masofa ya tona. Hi ta hi ta lama i mathawula lama, ma vona. Se hi ta laniwani, liya i gizara liya ya Tshinya Vantshwa, i self made. Loko mi languta kwalani, leti i ti-basin leti ta ku hlambela ka toho, ma ti vona. Ivi hi suka hi ya eka laha i xitofu lexiya xa ku xa titongo ta ku tonga misisi, michini ma yi vona. Se lexiya le i xitoko. Se ma ha lava ku Tshinya Vantshwa a mi endlela yini xin'wana?